última curva. Tordillo ya se asoma para el tercero cuando entran en la recta final. Marimusa busca afuera, recorta la distancia. Tordillo Yagi de Perfect Angel viene por dentro en los finales. Se mantiene Marimusa en la delantera, a la carga Tordillo Yagi de Perfect Angel. Sigue avanzando con fuerza, corre mucho de Perfect Angel contra Marimusa y Tordillo ya pasando. Tordillo ya con The Perfect Angel a decidir la carrera. Tordillo ya mira de Perfect Angel por dentro sobre la raya. Ganó la carrera el 1 de Perfect Angel. De ganar en fotografía sería la primera victoria para Alayón. Segundo lugar, apareado allí Tordillo Yagi de Perfect Angel. Luego está entrando Marine Rose, está sola en el primer puesto. Para el segundo lugar, Beautiful Grace y la de Maxi tercera. Adelante Madame Rose llevándose la copa Lucila Palacios de 2013, último de la triple corona. Que participan cada una en esta temporada se lleva una corona, porque Madame Rose está ganando muy fácilmente con Vergel. La de Leomar Cedeño ganó la carrera Madame Rose. Segundo lugar, la ganadora del primer paso. Y en el tercero, Cator mejora desde cuarto. Y en el quinto, Grano Dorado, que no progresa. Entran en la recta de la adrenalina con torsiones, arreos y latigazos. Dominando Llanero Blue, Chardonnay a la carga por la parte exterior de la pista. El caballo Chardonnay se viene a pasar de manera definitiva. Y Brother of Play los devora por dentro. Está dominando Chardonnay. Insiste Llanero Blue y Brother of Play por la parte interior. Pero esta película se acabó. Ganó Chardonnay. En el segundo, Cator. Brother of Play tercero. En el cuarto, Llanero Blue, luego Grano Dorado y el Fortunato, porque la Chuchi está galopando. Para el segundo llegará Magic Frank, ganó la Chuchi, segundo Magic Frank, y en el tercero Mr. Miguel Estevita en el cuarto. En el quinto, Luis Angeli, luego Mr. Landy. La última curva, entra en la recta final, está dominando Baila Soca adelante, sigue atacando Matinata por la parte central, ahora pasa Matinata a sorprender en el segundo Baila Soca, en el tercer lugar está corriendo por la parte central Princesa Clara y lo ha... por fuera, Luarca viene volando, Luarca un cuerpo, medio cuerpo, pasó, ganó Luarca, 26 a ganador. Quillera, cuando viene al giro de la última curva, entra en la recta final, Cima con Fantasía Alegre peleando la delantera, Cima por fuera, Fantasía Alegre cambia su línea de carrera ahora, pero está dominando la situación, Cima adelante, allá viene Valligesto y Fantasía Alegre de nuevo, domina Cima la carrera, se les viene Cima de punta a punta, les gana Cima, ganó Cima, otra para Useche. En el segundo, Fantasía Alegre, luego Vallejesto, Zambal, Barranquillera, Señorina Eva, y luego trata de acercarse el potro por dentro, entra en la recta final, King William adelante, King William se va, King William en el segundo lugar, ataca ahora Mar del Sur, en el tercero el potro, en el cuarto Tornado Real, King William está solo, anótenlo, no puede perder King William, anótenle otra Useche, ganó King William, 14 mínimo ganador. Luego Villave, después el Potro, enseguida Tornado Real, Travieso Gerson, Mar del Sur, el Rubio, último ya de por ahí, 49-1 para 800. Entran en la recta final, Balucci dominando Permanent Vacation, a la carga por dentro, la Tucumán en el tercero, acuéstate un poquito, José Gregorio, domina Balucci, a la carga la Tucumán por fuera, la Tucumán viene pasando, y al final Wi-Fi viene volando, la Tucumán domina, Wi-Fi por fuera, Wi-Fi ganó la Tucumán. ¡Ganó la Tucumana! En el segundo Wi-Fi, luego Balucci, Permanent Vacation, Tiago.